Lamshogu ko khorang nai tuna joto lukurok no ang suporna jamatia sing tini kaisi jagao phai phaika ongtong jorani korna raida no mane di hne haste hapang bai chini lukurok no kaham khlagi tongani bangai parrok khete rungnog rok bondo khlai tongjak mane phia tini ni simi rungnog rok ke khlok jaka phia parrok ke khlok jagya khodagi mo phaya khoni bagai tofana kaisa jang o thaiwo sokpaika kumartila lekhne or jagao kaisa park khaino toikini kasaro khlagi himjangnai chini lukurok tongthok khlagi hingjangnai tongo aro jagao jang phai sok paijak corona raida no mane oi phani chini lukurok chini bukhano yakhoba boroni bukhano tongthok khlaina phaibani bangai sharik rogo anke himlayo anke phungrogo bo hinglayo amti khlaina ongtong jorani corona ni yognani bangai busagrono fit phat khlai tonglani bani bagai o jagao kumari tila park yakhoba lego phai sok phailawi chini lukurok hakeno tonglai nai nele dis korongoi tonglai dis jang bai baksa jang tebun rokno phunuknai Anoro nuguni man khana kumari tilawo jang phaimani yagulo aro jagao guri kiting khlaiwi naibe mani yagulo chini Tripura hasdeni lukuro okra angthang chakra angthang charai khanai angthang thanglai tongnai bo tongu himui ni jeni sastho no fit khlaiwi tongani bagai ayangwasa khlaigai himui tongnai bu tongo sarai rok bu thangoi no tongbai ge rungnogo porinai rok bu suti yogmani yagulo or jagao kisa misa himui tonglai mani nukjakha amta khena norok choya winai tongdi jangbai kereng tongdi Anoro nuguni man khana corona ongtong jorani corona belai akari tongmani bagai park rok bondo tongko taksuk joratui haste hapang bai order manya khoni bagai corona ni bagai tini park rok khlok jagya amta haikena kaisa kumari tilawo bo kaisa park haike songsajak tongo phia bo sabrungrung no khola tongo charai roni bagai yakheba chini okra sakra roni bagai kisa misa hingjangnai nijeni sastho no kahamke khaijaknai ongtong jorani corona no naikoloi ni borok ni tong boroni sastho rok no kahamke khaijak ni bagai or jagao thanglai sokhlaiwi lengla laiwi tonglai jao salnai sal thamromoi belaino ksangmani bare mabai lukurok belaino phaimani kom nukjakha phia haifano chini lukurok khaksangma mana bagai yakaba charai rok tongthongna bagai bela baksa ba waing sogu baksa ba khabrunglaibo amtikhena tonglai anorok nuguni mankhana chini hasteni rung srungnai rok yakaba rungnog rok tini ni simi khulogoi rojak mane bor
borokbo sanjani jorao rungnok ni school ni yokmani yagulo borokbo tongui tonglai phai amta hai khlai ge tong thok khlai ge amta khine ni rok chai nai tong disini kok khorang bai kerengui tonglai dising teibo nai lai nai sabrung no amta hai kaisa kaisa story to bai phai lai nai amta khine loge tongui kerengui tonglai di